Amai. Penabuhé bingung ya. Pragina bo biasa sing megamelan. Calonarang serem. Serem. Angklung. Apalagi melinggih. Leo. Oh, no. Sound system bangsat. Oh, di bangsat. Gumi Grubug ngaukin léak. Takut. Oh, oh. Kéweh tabuh. Bangkéngkén, ya, ya. Nih, pesu. Tinggal, tinggal, cut. Nih. Mara kar mabaliskan gong, Bun. Sing nawang, sing nawang kiap penabuh hebat, jam tengah 4, tapi semangatnya luar biasa. Tepuk tangan penabuh duwé hebat. Do sing ngawag-ngawag. Né adan penabuh Gumi Negak. Benar nggak, Don? Oh, hebat. Tepuk tangan untuk Gumi Negak, begitu luar biasa. Ajin Gumi Negak. Uli setelan penabuh mengenang dua-dua. Oh, udang batik. Kaman batik, uling joh cara ulas galang dah model. Keren, luar biasa. Cina onen giliran pesu, dia pesu. Nyén. Cai nu konden, bekaokan baru pesu. Dia udah pergi non embles, soleh-soleh. Cang né bu jam né. Bu jam engké. Jam pulas benang né. Jam pulas tulis né semangat semeton melinggih kéngkén. Melinggih pun negak makejang. Melinggih tu dini bu pusatné seni di Gianyar dini. Bu tawang cang. Bu ya gitu? Almarhum ada timpal cang dini. Pak bu lala almarhum tu. Oh, ada timpal. Nyén. Pak Oko ada. Oh, Pak Oko timpal. Pak Oko dadi Raja Buduh, oh. Di Parekan. Oh, gitu. Oh. Yang dadi Parekan mula pesu tu nganggon kaos kaki gini. Nganggon kaos kaki. Buka, né gumi seni, dini gumi seni, udah ngidang nganggon kaos kaki. Buka! Cang gelem apa, Ci? Cai gelem, ija ada pergi nganggon kaos kaki. Cai. Betawang tes lemah, pas sudah pintu nganggon kaos kaki. Buka! Cai ané gelem. Gelem engkén? Matan cini gelem. Maksudnya engkén? Betawang kulit batis not kaos kaki. Wih, cai. Berpikir udah ada kaos kaki misi kuku udah kesian. Nah, mumpung cai hidup, ngada betimpal. Oh, jelas kan joh. Coba bandingkan kan joh. Ini ada kulit gitu. Oh, cang selem. Men? Cai putih. Oh, jelas. Cang metakon kén cai. Engkén. Kén saktiané putih kéné selem. Saktian né putih, putih té suci, putih té bersih, saktian né putih. Makané semeton di Belinggih liunan nganggon warna putih. Warna putih sakti. Sakti. Sing gugun cang. Men? Nu saktiané selem-selem kéné. Adi bani sing orang selem sakti. Kéné ké bukti. Apa buktiné? Yén siap selem, nyidang majenang taluh putih. Yén siap putih, nyidang majenang taluh selem. Ama ya. Cang kétang cicang pragina tamplit sepur dan sing taén. Ada sing tamplit sepur? Di Bali tadi ada sepur. Soléh, dija ada pragina tamplit sepur mainan ya ding oyong. Nah, cang bo biasa ngain kalangan mainan cai ané takut ngigel. Sing ya takut. Nah, sing engkén biar selem yang penting badeng dengan nah, masalah. Waduh, percaya nah. Artinya ngelah timpal bidan ini di Oh, ke Suro ada nih. Oh gitu, oh, almarhum. Bo almarhum lah gitu. Artinya berarti berak uling bidan di pragina. Nah, begitulah. Oh, berarti dua berarti. Sing ya dua cang. Men mumpung ada orang kaya kan pesuang apa ngelah identitas uling berak harus pesuang. Yang mula jadi dua ada petakon cangé. Jawab dengan tepat dan cepat. Baik. Mumpung ada orang kaya. Nah, apa batasnya papat basana gedé? Katak. Pelih dongkang. Nah, apa batasnya papat jalan jalan dongkang. Pelih emplegan. Amaya. Apa batasnya papat basana gedé pelih ancong-ancong. Emplegan. Pelih godogan. Ancong-ancong. Liu aduh. Nah, apa batasnya papat jalan jalan. Godogan. Pelih ngung. Apa batasnya papat basana gedé pelih ancong-ancong. Ngung. Pelih bapan dongkang. Kembang biak dongkang. Wis sing ada udah ben metakon. Nah, apa batasnya papat jalan ancong-ancong. Pelih mémén dongkang. Cik. Nah, konang bin. Apa batasnya papat basana gedé pejalanan ancong-ancong. Pekak dongkang. Pelih kompiang dongkang. Berkembang biak dongkang. Wis sing ada bin apa ketakonan? Nah, apa batasnya papat jalan ancong-ancong? Katak dongkang, godogan, emplegan, nenggung, mémén dongkang, kompiang dongkang, dan saudara-saudara dongkang. Makejang pelih. Kenapa? Almarhum dongkang. Ada almarhum dongkang. Ada kompiang dongkang. Ya ada kompiang dongkang, ada dalam puri dongkang. Dalam puri dongkang. Cang metakon cing. Sing petakoné seken, petakoné cang. Seken metakon. Nah, apa? Coba, apa ketakonan? Bungut apa? Sing ngama ngang, ngama masih ngang. Apa tuh? Petakon betul. Bungut apa ngang sing ngama ngang? Sing ngama ngang. Bungut jelemung. Pelih. Menapa? Bungut paon. Aduh, bungut paon. Ngama masih ngang, sing ngama masih ngang. Nah, jangan sing diolas jeng ngembang petakon-petakon kelas rendah kéné sing juari jeng. Gumi seni né pasekan petakon né. Men ngelek-ngelekin ati. Uling gumi Bangli ngapa petakon jelék-jelék. Pang seken petakoné. Ini seken. Nah, cai mai ngayah. Ngayah. Ke Melinggih. Melinggih. Pura Pusah. Pura Pusah. Saja. Ijo ci ngambil. Tegalalang. Tegalalang, nepukin jembatan. Liu nepukin. Cang metakon cing cai. Nggih. Nepukin jembatan di tengah jembatannya ada punyan bingin kéngkénang cai mai. Kubur amin. Énggalan peteng. Ke Kintamani amin. Énggalan lemah. Menjara ci? Tomplok bingin. Mula bingin tomplok sebangko nasi. Ngudiang bangko bingin mara mentik. Bah. Adi sing orang mara mentik. Yén orang cai menang. Kewah. Cang ketang cai. Oh gitu. Ngapa takonan ci bin? Sing artiné kan nying aturang ayah guminé gerubuk. Adané dini di Gunung Kawi. Gunung Kawi. Ah, bumi becek, cara mara ada nyama mati. Ada nyama gelem. Sing idang. Sing idang. Menjani di balik Kawi. Ngoyong lucu dini, jangan alih Petro. Alih. Demikian aku balik. Nggih, bener, bener. Tadi sih nggak. Ini pergina soléh. Yé, sing megamelan. Cai pelih melengah. Adi gitu. Adi pergi megamelan, malu malu pesu. Di ujung pesu udah megamelan. Uling tuni jangan tiang bebida aja gamelan. Gamelan sing gamelan yang penting di tiang polih ngaturang ayah iri kiring mriki ketunduk ring nyama brai. Sing dia cai teh malah bakal. Wéh, Mas Sarudin. Jelema pergi bangsat. Mulai, mulai. Bro, timbal-timbal ini gumi negak ada nih. Cang lah timbal. Gamelan, Pétruk pasti. Yo. Eh, gamelan, oyong dong merere. Ampun, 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 tiang ampun pesu, ampunang gamelan. Eh, aduh, itu gamelan, oh. Ini konyang mau menyiapkan gamelan khusus untuk Pétruk, gamelan, Gus. Do, do. Aduh. Yén cang uli pergidan dadi pergina, sombong cang yo. Waduh. Gamelan sing gamelan cang pesu aja coba. Kadang cerai cai. Maro gamelan ngigel amen sing gamelan kamulih. Botol mai bena lakar menghibur masyarakat Melinggih tawang. Yén cang uli pidan dadi gamelan sing gamelan pesu kéto aluh dadi pergina. Dija ada pergina pesu sing magamelan soléh. Soléh kan? Mun ada kerja sama yang baik, ada penabuh sebagai iringan penari, penari mengiringi juga penabuh. Kerja sama yang baik, baru luung. Cai orang. Men? Zaman jani. Mula kéto. Pidan cang sing. Sing engkén. Gamelan sing gamelan cang pesu. Pergina apa soléh kéto? Drama gong. Kala cang omong. Oh, yén drama. Nyén sing ada seneng masyarakat. Hah? Maaf, ring anak-anak muda milenial tidak mengenal drama gong. Ais. Yan ba lanjutan suba pidan, peh timpal jangan dini onyang bom menggerudukan. Anu osa. Osa? Om Swastiastu. Men? Oko surat nyano gro. Bo ditu ngoyong. Dija? Dalam puri. Oh, begitu. Oh, menimpal luung aja, Cik. Woi, asal bu cang igal payangan coba sih, Mak. Oh, berarti setia kawan ya? Setia kawan. Oh, iya, depan. Timpal lénan, ben kencang, mau gerudukan. Oh. Saling beliwat. Hah? Nyek, apa kadéna alih kok kadéna. Oh, oko surat nyana. Ah, tuh di sini tuh. Oh, gitu. Ah. Ada menimpal luung. Timpal luung. Timpal yang demen, timpal milu demen. Biasa. Oh, timpalnya sebat, milu sebat. Mula kecut, cak, kecut. Oh, ci mula kéto. Meni dolar mati ujang, sing mati milu. Mati né milu, lu melengah, koné matimpal. Timpalnya demen, milu demen, setuju. Timpalnya sebat, milu sebat. Di dolar almarhum, ci ujang hidup. I dolar mati sing orang, cincang. Ada nak mati orang. Ngeto mesti dapat ni. Déwa Hyangé oko suruh. Eh, truk cang kan mati, sing ada kéto. Hah? Angkala saya itu ada betara sedikit usah melinggih hidup cara cang kecunduk ring semeton nyama belai jabani. Itu penting kita lah. Maaf, anak penabuh, jangan tersinggung. Biar tamatan asli kokar, jangan tersinggung. Bingung gitu. Penabuhé bingung ya. Pregina bo biasa sing megamelan tuh. Ah, sajan sing megamelan. Cepok megamelan, angklung gamelan lagi nambah biasa. Apa? Men, itu calonarang serem. Calonarang serem? Serem. Angklung? Apalagi melinggih. Leo. Aduh, bener. Ada gamelan melinggih tuh. Gamelan melinggih tuh. Sing cang urip. Hah? Terus sound systemnya hidup, Bang. Dong cang urip. Oh, no. Sound system bangsat ya. Oh, di bangsat engkén. Nggak ada orang ada calonarang. Hah? Bené tunan sing undang bangkéné. Udah bangké, bangké. Oh, cang angon ci bangké dini. Mana engkén? Cang sing jajah. Itu cang gumi tenget dulu ngomong gitu. Apa? Gumi tenget. Ijo. Melinggih. Melinggih. Nya sing nawang. Nya nggak ngundang ya. Alih. Ampura nggih. Ijang dan wong mangkin ijang ayah. Engkén? Yang. Alih, lihat saya bekejangmu. Yen tuh, ini. Orang arah kayak ngomong, pelit. Ya kali, aku udah lihat. Sekitar amai Petruk. Yo ngurain. Kuangan nih Petruk, yo amak. Cocok, cocok, cocok. Bani undangan. Undang lihat ya. Rumah sakit gedé, Cai. Ayo, ayo. Gumi gerubuk kau ken léak. Takut. Oh, oh. Perak, amak. Perak, perak. Udah ada léak itu, main amai perak. Dodong amai perak. Tulang dokenan, nyanan tu amai léak nyelekak dini. Sing. Gumi gerubug, yang itu léak. Sing mungkin ya, jak duané sama léak, bos, sing mungkin. Adi, adi, adi. Apa teka léaké mai, léaké nak beduag-duag kira jani. Itu ngomong itu. Yén ci amaha jak dua kulit keriput isi bedik betua ngales isiné. Pocol léaké ané kauk-kauk tuh ya mau ke léaké minyak mulai. Ah, bisa jadi itu. Itu bisa jadi itu kenyataan apa sih? Cai perak kintang sing nama. Maka getap, makanya semua diundang léak. Nyén. Cai. Ah, léak sih. Aduh, jauh dah léak. Cang makejang dia. Sing kéné, cangkal makejang aukin léak, mapi sabuké tebel. Di gumi anaké sabuké tebel, yén jumah bani ngundang léak jumahé. Ah, ci, itu makanya sing bani ngundang léak. Yén sabuké tebel, undang léaké makejang ajak mulih liuné. Do dini gumi malinggihé agona nguléak-léakan. Nah, sip. Do nanti. Artiné kéné, artiné kéné, uli kudang bulan penyiapang yadnya kerti ini uling jadi jangan sampai dirusak oleh oknum-oknum yang tidak bertanggung jawab. Itu yang paling penting. Cang mai ngaturang ayah kena jujur. Nah, ngalih penyama braya sing ngalih léak. Nah, yang ketap sih cuma diundang léak. Ini sing ngalih léak. Men? Oh, ané dur karama léaké. Kan ada léak yang kayak mirip. Men? Cang milu mai, cang mau nak ci undang. Cang jual anak ini ama. Men? Nyén ada asal ada léak, ada balian. Bang? Gue benedo. Saja. Apin orang sing ada léak, apa gunan balian ni? Balian musuh ngajak léak, léak nyakitin, balian ngubatin. Maru bener ini. Léaké mamusuh ajak ke balian. Bener. Tak tepukin ci léaké terus. Ngudiang sing. Oh, engkén ngomong léaké. Biar, kelep, biar. Itu lampu kuan sedrum. Oh, tuh dong. Ané keblek-keblek tuh tuh bin barang, bin belum. Dong. Dong, léak tuh. Lighting di bumi seni. Tuh, tuh, dong, nang ci léak tuh lampu tuh, blat, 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 tuh, tuh, dong, lampu. Oke, itu nak itu bukan cang kadang cang tuh léak. Dong. Bener muni rame nih, siap kau dudak nih kini. Tapi ngundang aja léak. Aduh, sing kan léaké mai muni rame nih. Oke. Tuh bener muni dong. Jadi kéné, Hah? Gumi gerubug nyama braya makejang mati. Adi tawang ci gerubug. Ih, mun maru kéngkén. Ah, ada bangké maru. Hah? Tuh, Bu. Mati ini nyang ada tuh. Ané mati. Tuh, sing tawang. Nyang ada kang mati kan sing tawang ada gawa panjak, jadi lu kéngkén jadi carané raga memarekan. Eh, Mit, Mit, kebalian nih tunasang, Mit, kebalian. Balian nunasang magenep pesu munyin baliané. Oh, gitu. Nah, jani menjadi kéngkén bicarane. Jani lan pematuté tunasin tulang mangané dini. Nah, itu paling luung. Jadi raga di jagat Gunung Kawi. Oh, ada yang kunci pasti. Benar.